Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita sudah di tugas 6 dari kegiatan Sagusanov Filmora. Di tugas ini kita diinginkan untuk memberi like kepada video materi ke-6 yang ini tentang teknik pengaturan filter dan transisi. Ya, di sini di like. Oke. Kemudian tugasnya yang pertama adalah menambahkan dan mengatur satu filter. Nah, di sini yang dimaksud adalah filter ini, effect, kemudian kita pilih filter di sini. Nah, jadi cara menambahkan filter itu tinggal kita lihat filter yang diinginkan, kita maunya filter yang bagaimana, kemudian langsung kita tarik menuju ke timeline. Jadi seperti ini, misalkan kita pilih yang ini, kita langsung tarik menuju ke timeline di sini. Nah, bisa kita lihat There are 8 filternya. types. Jadi ada 8 jenis parts of speech atau itu kelas dari filternya parts of sudah speech ini. The first one is Oke. Kemudian di sini ada alpha, ada di sini pengaturannya. Kita bisa lihat. Nah, jadi di sini kita atur di sini. Oke, itu untuk filter. Selanjutnya kita akan menambahkan dan mengatur elemen. Oh ya, jadi di sini kita ingin menambahkan elemen, kita tinggal klik menu elemen, kemudian kita cari elemen-elemen yang ingin kita tambahkan. Contoh seperti ini. Jadi tinggal sama seperti tadi, kita tinggal tarik elemennya masuk ke dalam timeline. Nah, seperti ini. Jadi ketika sudah masuk ke timeline seperti ini bisa kita atur lagi. Misalkan kita ingin atur warna, dari elemen ini, misalkan kita pilih yang ini. Oke. Nah, ini bisa kita atur juga ukurannya. Kita atur tata letaknya di sini misalkan. Nah, atau mau kita berubah lagi white balance-nya, bisa kita ke sini. Nah, supaya ya, jadi ini cara untuk menambahkan elemen. Oke, selanjutnya adalah mengatur transisi. Oh ya, jadi kita akan masukkan transisi di bawah sini, di video sini. Kita zoom dulu, kemudian kita akan masukkan transisi di sini. Ya, bisa kita masukkan transisi di sini. Jadi cara memasukkan transisi yaitu kita klik transition, menu transition, kemudian kita pilih transisi yang kita inginkan sini. Nah, contoh misalkan kita ambil transisi ini, erase, kemudian langsung kita tarik turun ke tempat yang mana yang kita inginkan. Jadi tempat di timeline yang kita inginkan adanya transisi. Nah, seperti ini kita lepas. Coba kita play ke slide berikutnya. Nah, There are 8 transisinya sudah diterapkan. Jadi di sini juga ada beberapa pilihan, ada overlap, ada prefix, ada postfix. Jadi tergantung kita maunya yang mana. Oke, itu untuk mengatur transisi. Transisi juga bisa diatur durasinya, ini bisa semakin sedikit. Nah, seperti ini. Nah, berikutnya. kita lihat There are 8 lebih singkat. Selanjutnya adalah menambahkan dan mengatur efek suara. Oh ya, jadi efek suara ini karena kebetulan audionya belum ada, jadi kita akan berikan efek suara sini. Jadi cara menambahkan efek suara yaitu klik audio, kemudian ini sudah ada efek suara di sini semuanya. Saya ingin menggunakan efek suara low 3. Ini saya sudah cari di sini, ada low 3. Ini
Jadi kita bisa langsung tarik saja turun low tree-nya. Kita terapkan di sini dan sudah, kita tinggal atur. Bisa diatur volumenya, bisa kita atur juga di sini fade in dulu supaya semakin dari pelan ke keras. Oke, coba kita play. Oke, saya kira cukup. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.